Salamo e valu se fulufā. Ua matu ana una ule tangata o le antua e alu atu I lona malu malu. Ma le usupese I le kata o le salamo ma le whanaunga koru. Yehova o a ue e matu a mana o mia o a fioanga. Olo o naunaulo ua nganga. Ma ua la iloa I le fianu atu I loto a o Yehova. Olo o alanga fia lo uloto, ma lo utino I le antua soifua. E moni, o le manulele ua maua se fale. O le pea foi ua maua sona o fanga e tu ai lana tolo ai. O au lava fata faita ulanga, Yehova o a ue, o lo utupu ma lo uatua. Amu ia I lātou wanonofo I lo fale. Lātou te vivi I pea I a te oe. Amu ia le tangata o lo I a te oe lo na malosi. O ala ua I o lātou loto ia. Ua ui ane I lātou I le vanu o peka. Ua whaia lea I lātou ma vaipuna. Ua ufiti ai le manuia ono le wanga mua. Lātou te sāwa vali ma le malosi e tupu pea. E iloa I lātou I siona I luma o le atua. Yehova e le atua o au. Ia e whaafafonga mai I la utatalo. Le atua o Ianko Poe. Ia liliu mai o ufafonga. Le atua e lo mātou talita. Ia e sila mai. Ia e matua sila mai fofonga o le na e whauina. Awa e silile aso e tasi o uloto a I lo le afe. E silile o mana o ia untu I le whaitoto o le fale o lo uatua. I le manao e maui fale ye o e a mioleanga. Awa o Yehova le atua, o le la lava ia ma le talita. E fo ina mai e Yehova le alofa tunoa ma le manuia. E le tau fia ia se mea le lei, ie ua sao lo lantou sa vavali. Yehova o a ue, amu ia le tangata ua whatuatua I a te oe.